вала. Тахана 6 сентябрь ду вайн, 2022 шо. Дала декъал дойла вай къам, вай паргӀатонан денца. Тахана, вайн ма-хаъара, 6 сентября 91 года вай независимость объявить дина де ду. Дала вай паргӀато некъ, вай чекхбаккха доьналла, къонахалла, собар лойла вайн. Амин. Дала тӀаьхье беркате йойла вайн. ХӀара Совет Европе хьалха ду-кх вай. Вай хӀара Совет Европе хьалха ду. Тахана 6 сентябрь ду, 2022 шо. Вай хӀокхузахь гулдалар вай паргӀатонан де, День независимости гӀазкхийн маттахь аьлча. И де билгал а доккхуш, цу дийнахь гулделла ду вай. Вай основной, вай Ичкери кӀентий Швецехь гулбелла Закаев Ахьмад, ша верг а цига дӀавахана цигахь бу. Цундела кхузахь Дала вай хӀара де беркате дойла, вай паргӀатонан де, вай тӀекхачо, вай деоккупаци хила, сихо йойла везан. Амин, амин. Сихо я. Амин. Цу тӀехь вай ницкъ мел кхочуш дийр ду-кх вай. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала доьналла, къонахалла лойла вайна. И вай паргӀатонан некъ чекхбаккха, амин, цу тӀехь болх бан. Амин, амин, амин. Вайга далур дац, вай паргӀатонан некъ чекхбаккхалур бац бохуш, къамелаш деш болчаьрга дӀабоху вай. Вайга далур ду, вай дийр ду, Дала мукъ лахь. Ша долу хӀума Делан карахь ду. ХӀинццалц санна бахьана лелор ду вай паргӀатонан некъа тӀехь, дуьйла ма-даллара, чекхдойр ду, Дала мукъ лахь. Чекх ца болуш юхабевллачарна Дала гечдойла, шена лаахь. Но вай вешан некъ чекхбоккхур ду, Дала мукъ лахь. Дала тӀаьхье беркате йойла вайн, Дала паргӀатонан некъ чекхбаккха ницкъ лойла вайн. Амин. Баркалла, Дела реза.